Samoa Entertainment TV lea ua umai le fiuanga nei o tuanai. O tuanai o leisi lea fiuanga I tutono le tumalo sa ngangalua. Lea o lo whaia lato palo tala titi peitai. O le tato awhea ai o le whalisa lea. Ia ko o le mauta whail ngā ruenga pe o nto sisi latu. O le mātango fie o te unga. O te unga ia. O te unga na whaia whaapitola wa mō tali ngā malo. Ia po aso whaapitole pa uli nei vai aso. Na amata mai le aso lua. Aso lua le vai aso nei lea na whaia ai le mei. Mei whaatau sanga ko ilia ma sinal nei o Novema. E masani ona tapena ma tu whaatasi ai mea le kalesia metrisi. O le kalesia metrisi lea o lo tausia le sunga a sua monanu ma le faltua. O silia I le lima tapsanga talu o ngā lulu e ai le fiuanga lea peitai. Na maus whata manga ma le sunga sua I le tai awa na leila. Na ia sāno ai o tāpenanga nei. Mai lava ia salua. Mō na lato me. E se fulu ia matawhale. Se fulu ia te ia malon faltua matawhale la lato e kalesia peitai. O se tūlanga na whaapia fia te leinai. Ia le whaapia renga I ai o le e kalesia. Ina ua o maausia le lato me le neito sanga. Lima suwake ta la montu. Lima suwake ia. Ona tapena mai ai lava lea. O te unga lea ro iai nei. Ia ona mai alea o le me. Ia ma suso o mai ai lo. Me lea solua. Ia aso ia aso ki malo lo e aso praile nei lo. Ia kai lo paro tala I titi. Lea o lo tunu mai ai ia le mota ngā ruenga I au tapa. Ia, mai tuanai ngā malie, le tumalo lava lea o sa ngā lua. O le isi lea pa palo te sa ngā lua lea o lo I le mota le kalesia pa apoto ni Luciana Samoa I malie, e pe ona tau tanga ia tu iai. Wala ona o tatou tu mamao atu I, ona o lena tuli mai maua mai o lisi nu ulea I talatu atu. Tuanai lenta ia lea le nu le tala tu na I o fele na vili. Utuali. Ia. Sapu e tu le si tu la wala I lalo le. Ia e fa mai sala vai a ona selau mita. I fa pe ka selau mika o se me la kiki. Ia fa mai e pe o le umiol malai la kapi ia o ro ia sa vai fu selau mita peitai. Yo le o um fai on fatanga mai tato e fai tato li potia tu lu mo moto le ainga le nei I mali e le tu la tai. Pero fa sanga I male tia lea. Ia whaafitai e toi fōi nei ainga leanga le mai awa au tawhatonu ai I lea na tū ai le whale tapo le nivo I lea a le whaas lea na toi awa ese le tau nu. Tia nei aso le utau nu whaamoi moe le pālo talua. E whiri ai se na te no fōia le no fō le nei fōi tū malo lo o a manoa talu. O mane whai ngā pālota le ato rila aso ia pāle a ngai ngai no la tū ia le whesa. Ia molte minei o la tato toi Julia tu isi fal palota o le tua tu le isi sai. Mai lau Samoa Entertainment. Tasi fal palota wa nalo kulu tasi fal palota sana. Ole jumalo fai ali to no no mai to no la tu no la te tarno na fai fata tu sana tasi. O le mai fanga ni ia kan se o vai fai da tu tu ia ia sta sana ta. Le ta ku ata suai Kali ali di luar, mau menjadi rumah ni kita rumah ni kita, jadi cai mai lah bayi rumah. Todo preparo todo filmado.
Ia o le whapalata lea o sanganga lua, le tumalo sanganga lua, lea ua no koe ka pēme na vai le ai a. Le o le kalpalota lea tasi o lima, sanganga lua, tato ho sanganga lua po le mei whapalota lea o tasi o lima, sanganga lua tuanai. O le whakasai tuanai lea na pauna whapalota sanganga lua, lea o lo o tau nua la to palota o whalongo aivene lima tasi wha mausili siona to whawe lusipulu pata mea fohi tolu sipulu pata Ryan Shoes ta ono wha maulolo tawita mo sa ono lima mautu ua maiko toe vai ni ono ia le la ai o lo tali a isi whale palota ia li tau no tasi lua tolu wha lima ai ua tasi fia vili te mili lai ia manau afal wha a ua afal wha ia ua afal wha i te mili lai ia te matea tele kalpalota ia le tonu pol tau le falfa lima pole afal lima i o tau nui tele kalpalota ia ona toe longo tu fo ilea i se taimi o iluma tatu falpalota ia le tau nui ia o le falpalata lea o sanganga lua le tumalo sanganga lua lea ua no koe ka pēme na vai le ai a le o le kalpalota lea tasi o lima sanganga lua tato ho sanganga lua po le mei falpalota lea o tasi o lima sanganga lua tuanai o le whakasai tuanai lea na pauna falpalota sanganga lua lea o lo o tau nua la to palota o whalongo aivene lima tasi wha mausili siona to whawe lusipulu pata mea fohi tolu sipulu pata Ryan Shoes ta ono wha maulolo tawita mo sa ono lima mautu ua maiko toe vai ni ono ia le la ai o lo tali a isi whale palota ia li tau no tasi lua tolu wha lima ai ua tasi fia vili te mili lai ia manau afal wha a ua afal wha ia ua afal wha i te mili lai ia te matea tele kalpalota ia le tonu pol tau le falfa lima pole afal lima i o tau nui tele falpalota ia ona toe longo tu fo ilea i se taimi o iluma tatu falpalota ia le tau nui ana lofi numera lua ia se o tatu sa ilia tu ia la tu falpalota ana lofi numera lua le la ua tau nua na falpalota e wha i le taimi le nei a o lo tali ai ia le falpalota e tasi ia o tatu sa ilia tu po aingo falpalota lea na palota ai ia le vaenga le la ua ana lofi numera lua o le falpalota se fulfa falpalota se fulfa tasi o lae ua tanu o mata ili le falkomiti mata ili le falkomiti le na mawai ai one tilo ai ono tile nga palota e se lawon tasi ape na moe mana tunate tu awe fa ono fale tulu ameti fale tulu sfutolu ai ma lolo tawa ma eseta falata e iwa sfuruiva o falpalota na lo so ane ai se fulu fa lua a ana lo filua o le e whakasai fasto uta le mautol whawhenga inga le whakasai fasto uta na mawai ai ono tile ngafa palota lima sufitu ai ape na moe mana tunatu e fasutasi ia ai ono tile ngafa e falpalota mo mole tasi fatasi e se lau ono tasi palota na ia maua falpalota lona lua le so ai lima sufitu tatu wane i le falpalota le i mata ili ia ape moe mana tunatu tu awe fatasi fale tulu a meti ono lua lolom tawa ma e seta falata se lau ma le fitu toe whafunga mai a nalo filua o ai ono tile ngafa se lau tasi lima fitu ape na moe mana tunatu tu au fa ono fa tasi fale tulu a meti fale tulu sutolu ono lua lolom tawa ma e seta falata iva tasi o fitu mai si falpalota e lua le utaunu umai tato toe o ilunga ai ono tile ngafa tasi on tasi lima fitu tolu lima fatasi ape
faono, fatasi, ono, sufa. Fale tulu ameti, sutolu, onolua, fa. Lolo mtawa maeseta falata, iva, sela malfitu, sefulu valu, tolu. Anangata ile ina alo fatali, ia isi lesi fale palota lea tasi, kasi fale paloka le kumalo, le alo fatali jemine, ai on